Hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Hata ni debata dihita di minggu tasadarion. Imana tersurat di Evangelium ni si Lukas bid 24 ayat 31 1 ayat 37. Dia kamanami inanami na marminggu online di rumah melalui YouTube channel HKBP Jalalurah dan juga di fanpage HKBP Jalalurah. Saya undang juga kita untuk membaca majalah Tani Debata dihita di minggu tasadarion ima sian Lukas 4 ayat 31 1 37 songonon madidok disi. Jadi tuat maibana tuhu ta Kapernaum na di Galilea diajari manasida jumpa hari Sabat. Jala adong madi perguruani sada halak partod di nahodar marsoara magogum marsoara nagogoma dianggukon. Alai di songgahi Yesus doibana di dokma sipho ruar mahosian ibana jala tu tonga ima di sapat tontod di nahodari ibana laho ruar dang mahua ibana di bahen. Jala sarma baritana tunasa inganan nahumaliyang ima yang go sahakna. Diamuak kamanami inanami karena posobulung songoni remaja nang sekolah minggu nadi bagas munabe dohot narotu parminggu di gereja sadarion. Heado dong parjamita. Jadi marjamita mamat ton. Ia poda ni jamitana ima taringot tu bulus ni roha. Habuluson ni roha maperbuehon pangalaho nadinggan. Molo di hata Indonesia pengkhotbah ini sedang berkhotbah tentang kejujuran. Ada bahasa-bahasa ini kejujuran ate. Kejujuran, hati goran. Hasitongan dohot bulus ni roha. Karena kejujuran akan membuahkan berkat. Karena kejujuran akan mendatangkan sukacita. Songonima jamita ni amatta parjamitaon. Naso panagaman dinalaho mulak amatta parjamitaon. Nama buwan ibana lau tu bagasna ima sahalak na bigi jamitanay. Supir angkot. Waduh, puji Tuhan. Saya membawa pulang pengkhotbah yang berkhotbah tadi dengan sangat bersemangat. Narohanat tong, lasrane tong. Dingot-dingot majamitanon. Hendaklah hidupmu dalam kebenaran, berlakulah jujur. Jangan suka kepada suap, sogok dan ketidakbenaran. Nero lasrane matonto. Jala tepuma rupani ro di pikiran na atong hu pasak majanon menang nasongod dia suku-sukuku tu amatain narohana. Dungi Roma amat taon. Dilem mangkosna. Pak, tadi khotbahnya luar biasa. Nina, tadi didengar, iya mang. Padilian ongkos narupani. Di paula amat tom mak, balik ngak. Manang ulak ngak. Ala hepeng balga dilian amat ta parjamitaon. Dungi tertepu ma so amat ta parjamitaon. Sojo. Ai, pagoda kudo ulak ngau diliak ko bah.
Aidang saut tahe ongkos tu son, ido amangin na. Bah, nasaut do lihat di paulak ko nason, pagudaku don ninna. Ujung Roma amat ta supiron, wih tu salah mangeto ngau nak kening. Ina rohana rupani, ujung na di paulak amat dapat di ma. Salpuma merdalam ma supiron amat ton. Marsahala do jamitana ibah ninna. Ala di jamitao kasih tongan, diulahon hasit tongan ninna rohana. Ma di bagasar rohana sebetulnya sangaja do nak kuliah lobi paulakon na do mangadang narohana narohani supirod do rupani HP supiro mangujuni parjamitod do rupani sengaja do lian lobi di lian ulak ngon paulakon na do mangadang narohana HP paulak parjamitai rottong berarti jamitana sarupa tu ulana iro pa marsahala jamitai iro pa margogo berwibawa berkuasa perkataan khotbah Yesus di perguruan ini alaniaha ala di bagasa todi hasit tongat do Yesusi marjamita di bagasa todi hasit tongat do Yesusi pasahaton hatani dewata ketika di dalam persekutuan itu Yesus berkhotbah dengan firman yang begitu sangat berkuasa. Karena dia sendirilah kuasa itu, ibadah sendiri do Tuhani, napi nargoguan, jalan napi naborha nito di porbadia do Tuhan Yesus, lahomar barita nauli. Karena itu memang tidak dapat disangkal bahwa jamitana marsahala, jamitana margogo, mangalehon perbue nadinggan, tuakka naubigesa. Alani memang gak bisa ada singok-singok dotok kami parjamita. Waduh naing, marsahala do jamita nami Tuhamu. Waduh laning, berkuasa do jamita nami. Molohu jamita ho kami hasitongan, nunga mengulu kami di bagasan kasitongan. Molohu jamita ho kami haporsiaun, nunga pos rohanami di bagasan haporsiaun natugu tu Tuhani. Molohu jamita ho kami, Tuhan akan mencukupkan segala sesuatu. Pos do rohanami ulaning. Bahwa Tuhan memang akan mencukupkan segala sesuatu jika tidak rumardo jamitanami molo dang marlapatan jamitanami bisa seperti ogung namarawong tong kosong atau omong kosong atau dua hak ada dua hak holan hata bisa saja. Tetapi Yesus berkhotbah di tengah perguruan ini marsahala jamitana rongang sude ala goktor di porbadia do Tuhani maka tahon hata naung pinasahat ni debata tu bagasan ibana HP adok simbolis berkita kainang do tamakamang ada setan ada roh jahat ada todina hodar nabongot tu sahala jolma iyo dison alai adong do ditongani perguruan ni partod dina hodar yang mau kita sampaikan ternyata kamang do tamu kainang nang boy tasangkal HP nang ditonga-tongani perguruan nang ditonga-tongani persekutuan nang ditonga-tongani gereja adong dotod dina hodar jalatod dina hodaron tidak mah hatana berkamu mah luar biasa nih tod dina hodaron tod dina hodar taruh mau simbolis berkamu mah Yesus Nazareus katanya dia ternyata tahu Yesus Nazareus Yesus dari Nazaret dan inilah yang didengung-dengungkan orang Yahudi dalam salib Yesus yaitu Inri Yesus Nazareus Rex Judaeus Yesus dari Nazaret raja orang Yahudi. Iblis simbolis di bawah do HP, ditanda do HP, ia Yesusi dari Nazaret. Naro sian Nazaret. Jaga hita kamang, do tamu kainang. Arong do simbolis di perguruan ni halak Kristen adong. Olo do ro simbolis itu gereja, olo. Arong do simbolis itu yang dison, olo do. Adong. Alanya, ala bongok do mana?
Ala memang simbolison luar biasa dong. Simbolis boy jolmaon. Dan simbolis boy maniru jolma. Jala boy menyerupai jolma. Ternyata kamang betama kenang iblis juga punya jurusan. Jadi dalam kerajaan iblis itu ada diangkat panglima-panglima yang profesional dan diangkat sesuai dengan sumber daya manusianya. Jadi arong ko HRD ni simbolisin natong HRD Human Resource Development. Jadi arong ko HRD ni simbolisin mabay jurusan na ho jurusan ekonomi do ho simbolis. Jadi ada rapot ni simbolis per jurusan. Cerita jamu agak kurang jo tatai simbolis dah. Anak tatai pepuse menyangkal simbolis. Rapot mas simbolis sesuai dengan jurusan. Simbolis jurusan ekonomi baru karijomin na. Bagus, korupsi meningkat, bahkan bansos COVID-19 berhasil. Saya provokasi supaya juga dikorup. Nah, simbolis jurusan ekonomi. Simbolis unang matu sakurokor teh, tu gijang merokor. Anu molo ningo putih HP arok kita di sini ya teh. Unak pula putih baru pani teh. Anon saya tinudu. Simbolis jurusan pemerintahan. Bagaimana laporanmu? Bagus. Semua orang sekarang berebut jabatan. Bahkan dengan cara yang tidak benar. Wah, luar biasa. Simbolis jurusan teologi. Nah, arang go simbolis jurusan teologi khusus mau notong katupadita situa dohotak kana memahami hatani debat amat tong. Termasuk do simbolis nadisono mungkin jurusan teologi ron. Airo tu perguruan, itu tong. Jurusan teologi ron. Simbolis jurusan teologi. Badon waing di bako di jurusanmu teologi. Saya sip simbolis. Baik laporanmu na. Saya sip. Atong jepek marokon nena. Gagal doa wain na. Bahasa ain waing sopolahu lalapi pejolma di gereja modop sadiri do nena. Jadi dang nau lalapi di gereja jolma modop sadiri do nena. So wajari muruk sadiri do. Lobi muruk na siya nahubayakon na sibulison. Di gereja na ido na. Hebat na ini na. Jadi maksud muaroro pengangguran doan waing jurusan teologi. Bahasa pengangguran ko. Engau sibulisan jol masih naon wangin nama to. Jadi engau sibulisan imanin na. Jol masian sian amat ta sibulison. Amat ta mau dokate asahita teh. Ti anu nak kainat tani non dak pas rupani. Kamang do tamok kainang. Nanang donok kudisi takas nai hita HP ikut jaga. Takas nai hita HP ikut jamot. Takas nai hita HP ikut waspada. Pencobaan nani husipon ni sibolis. Tu bagasa perdalanan ni ngoluta memprovokasi. Jolmai madok naing menggugay doho tuhami. Ini dok simbolison tu Tuhan Yesus. Yesus Nazareus marhua ho tuson. Narodo ho mangagohami hutadda doho. Berkamu mahita de simbolisi mana? Hutadda doho. Nabadia ni dewata doho. Berkamu mah luar biasa ni simbolison. Ditadda mana? Yesus Nazareus itu ya kenal sebagai yang kudus dari Allah. Nabadia ni debata doho. Alai diprovokasi do jolmaon asa di toppa Jesusi mabuan haguturon. Naing menggugay hami doho nina. Kamang do tamak kainang arong do manang na 3 poin-poin na buhi tafsir honot tadison. Ulaun ni sibolisi memang menggugay halak na di bagasak kasitongan do. Menggugay rohani halak na di bagasan habonarod do.
Alani i tetap do ita setiap waktu, setiap tiki ko jaga jala jamot sotung diujuni si bolisi hita memprovokasi ngulutta, memprovokasi rohata laho dang porsea tu hagugo ni debata, dang porsea tu huaso ni debata. Ketika umat itu telah tercengang dengan wibawa firman yang dikatakan oleh Yesus, Roma si bolisi mengujuni, Roma si bolisi mencoba hita dak tutu nani dok nai ninna kujagadu hita jala jamot asa unang bongot tita madabu tu pangujunan ni toddina hodar nama buak kita unang persea tu debata di bagasan Yesus Kristus nama buan haluaon, nama buan hamonangan, nama buan hagogoon tu hita di bagasan hatana na marmuliai. Yesus do Tuhan hatana marmulia, hatana marhuaso, tahapor seai mai di bagasan ngulutta, asa di bagasan posni roha hita madalani ngulutta di portibion. Unang ganggu hita nak pedi paganggu-ganggu si bolisi, unang ganggu hita nak pedi gugai toddina hodari asa anggiat hot tita laho maka porseai hatani debata dohot tona na binuanna mabuak kita tuhaluaon dohot tu hamonangan. Saya toktong do diguga-gugai si bolisi hita. Makana memang si bolisi bisuk go, bisuk mardongan akal. Mabek kita madabu ido ubanna memang molo si bolis sona rong sukun ayarong do amak padita si bolis na burju ina hamu masuk sukun arong do si bolis na burju danga dong si bolis na paburju do adong irang dia rok si bolis na burju ning mabok kita meda buru tu dosa mangelah hita do ber kamu masih bolis ulonna Adam Hawa buat mak tak tutu mate ho ninda tu siawai tu baru-baru tak angko so mate di tutu anelang mana dungi di pangan mak dileho matu sinoduk na siani gabe di pangan madabu matu bagasat dosa malodot tong si polisi ber kamu mak pengujunan ni Tuhan Yesus si polisi dung mar puasa Yesus 40 hari 40 borngin dungi Roma si polisi ini nama dang anak ni debataho dak terbaik ko batuon gabi si pangaron ni pas male adi dok Yesus unak pula hatani si polisi tengok hatani Yesus sama amana ni dok ni Yesus na ibaribon bagus itu tong bagus matorus ni dok ai wama anot di bereng na tipia dia lu si do rasain na tong bagus dungi di dok Yesus ma dakolan sian si panganon hanguluan ni solma ale dohok do siak katani debata tangkala akal si polisi ilului muse dalan laho mangujuni Yesusi ibu amma tu palas-palas ni bagas joro menara bait Allah dungi di dok ma anak ni debata doh kan dabu hommat tong dirim darodok kasuru-suruan anom maniopo malona iya te tiki sahat Yesus tu bagas joroi dungi Roma Yesus unang ahai dok Yesus sih barbari bagus irat tong tong go bagus donon tong jangan mencobai Tuhan Allahmu dungi ibu meibana tudolok ditatak mahinauli ni Jerusalem dungi dama hinadia ngi hutai dungi Roma si bolisinin nama mo ida ma Jerusalemi molo oloho marsobat wau huleho pedi hoy nina sabulah birang nami amalus ni Yesus bagus itu tonggo bagus dungi di dok Yesus ima holan debatado
si sobahon. Beh, lau hobolis sial labukon. Kamang dot tamak kenang sude hita narong marminggu naik sadarion. Jaga jamot waspada mahita di pangujunan ni sibolis. Naboy mapak kita madabu tu pardosaon. Naboy mapak kita madabu tu haholomon. Naboy mapak kita madabu tu hisap-hisap ni daging. Naboy mapak kita madabu tu bagasan ulaon na sohina lomon ni roani debata. Di ngolutta, di keluargata, di masyarakat. Nang di tonga-tonga ni huria pe. Karena setiap waktu orang-orang yang berkata benar akan diprovokasi oleh kegelapan supaya menjadi tuduhan palsu. Tuduhan palsu dok kan? Yesus Nazareus marhuah ho Tuhami. Nang mengaku hami dohonin na. Alani hamok kamang dot tamak kainang nang do takas pos ni rohatta do panadayot tadi debata. Nung ngaulaning takas tatadda Yesusi karena pengenalan kita kepada Tuhan menentukan langkah iman kita. Partina daud tatu dewata pahoton lakat tadoi di portivion. Molotakas do tatadda dewata bisa menghardik dalam satu hardikan, dalam satu perkataan, dalam satu firman, maka terjadi perubahan yang besar di tengah-tengah kehidupan ni jolma manusia. Marhuasoro Tuhani marhite sakka babahata laho baubahon namasa di tengah-tengah ni ngulutta. Ko porsiaro tadi siak kamang. Pesal met 33 ayat sia. Ahamai sudah maju kamu. Adong hadiah. Bagus. Itu tong. Malo-malo nai parjala lurengen narwani partipin atau nai tipio. Ai makuling ibana majadi ma madokon ibana jongjong ma. Ini. Ketika Tuhan berfirman maka jadilah. Jika Tuhan berkehendak maka nyatalah. Alani kamang dot tamak kenang. Ahana sodapok muna dope sita-sita muna percaya kepada Tuhan dalam satu perkataan yang penuh kuasa, perubahan besar terjadi. Tod dinahodar Mago, tod dinahodar Bali, tod dinahodar Misir niku tusan. Sotong lau gereja baptisan non. Akhirnya tuh sabuti. Misir niku tusan lau tu GKP. Itu kuburo. Unak songoni. Misir sian ngulutta, misir sian bagas joro, misir sian rohatta. Alanya ala huaso ni debata. Jadi kadangkala hitaun na urak prosea do, urang pos rohatta tu Tuhani, sehingga olo do memang guga-guga rohatta baru nang, gugu do Tuhanon, tutu darong debata, marhuaso do tutu ibana. Alanya na guga do rohatta, digugai, tod dinahodari. Di bagasan hagang guam mahita mardalani di tonga-tonga ni ngulutta di Portibion. Lumobi do pihak kamang do tamok kainang pakorhor ni tod dinahodar jurusan teknologi. Jadi jurusan nak kini ani ngarong dah. Jurusan ekonomi, pemerintahan, teologi. Arong gope jurusan teknologi. Termasuk don waing sude jolma di lalak-lalapi tod dinahodar, tod di teknologi, tod di media, tod di touchscreen. Dalam satu sentuhan ada perubahan nate. Sehingga todri androidisme. Sehingga ada perkataan sonari, jangan-jangan kita juga hati-hati kita ya kamang dot tamak kainang. Mungkin saja tod dinahodar berubah wujud dalam wujud teknologi. Sehingga dilalak-lalapi do hita sadau siat Tuhani. Dengan pengaruh gadget, androidisme dan naniguaran waing sebagai penyakit baru, sahih baru ima Android sick di bawah kamu do. Ima molo
mabain status semua kamat tadi Facebook, mga di media sosial, dang adong menanggapi, sokpang komentar, like pirang adong, jadi nggak termasuk kita Android sick di siate, langsung itanggapi pirang, alay mulai banget di si, bertubi-tubi komentar, apalagi sampai ratusan bahkan ribuan, bangga hita tong, status supang 100 komentar. Nina hita rupanya HP kabar nataba ini kabar provokasi do, dan cenderung kabar tidak benar, kabar buruk yang paling banyak dikomentari. Mulut apa di siatani debata saya repe nanggo yanggo, saya lepe binai di sitar suratan nanggo apala diarbis lewat dosong ni nang apala perluon narwana terus di scroll do tuh kijang buti nang nggak perlu na. Ale mulut apa di si seorang sedang tertuduh. Tersudir. Kepoin dong, amang. Siapa itu? Internet tuh. Tersudir mangido. Data do takah. Jaga hita. Sotung nang dohot do hita bongot tu si Android sick. Sehingga dilalak-lalapi tod di teknologi mahita. Sehingga ulaut tapi dijabu dang bedang denggan. Ngamula-hula kok kusami tahu nate. Hamu pihak kainai terlebak mengalop palanya status dulu lah. Cek up status nun. Mengalop pa pesoilop pa rope. Roamat tarang masak dope sipanganon. Jaga mo kay nate dah. Hita pihak kama. So tunggu lalap pita di son rupani. Di dalam ngulu saunari sudah ada terjadi bahwa dalam satu komunitas tidak terjadi kontak batin. Raphudullu amatta inatta dana di son ale dengan kontak batin karena kontak mereka adalah jaringan keluar, kontaknya keluar ngarapudul sa keluarga ay setiap handphone nabi jari kontaknya keluar, bukan kontak batin dalam satu persekutuan keluarga. Ngamago kontak partod dioni kontak na gabi kontak na sodinggam ma pa Jokowi bu umak ni butetin na bay marong go pakmu ini nanti itu sian malas nai homa maho inna matai itu nanti homa mau ini nanti sih nanti itu jadi ina manu aingon dangarong kontak energi batin tu luar ro kontak nggak masing-masing dak ngai dak margim dangarong apa ini adalah trik cara si polisi laho pasirakon holong di tengah-tengah nih keluarga pe. Kau jaga jamot waspada hita ala yang go postoro hatta dalam satu hardikan perkataan firman yang berkuasa dari Yesus Kristus madok sippo alugo kata Yesus kepada danau Tiberias, maka danau itu tidak berombak, angin itu berhenti, badai hilang. Imana masa di bagasan perjalanan ni ngulutta molopos rohatta dalam sebuah hardikan firman yang berkuasa dari Yesus Kristus bisa merubahkan kondisi, merubahkan situasi. Nah masa di bagasan ngulutta pos dorohatta disi ikon lam tu toguna mahita makaporsiai Yesus di bagasan perdalanan ninguluta. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami namar huaso jala margogo marhite-hite Yesus Kristus. Naung pasahat tuhami barita haluaon hamonangan di bagasan gugu dohami Tuhan majakkon haluaon na pinatupami pasu-pasu mahami asalam hutad dahami ho jalahu haposi hami ho Tuhan di perdalanan ni ngulu namion naguk hasusaan do parmaraan say toktong malinggomi hami di bagasan hatami ay hatami do namar huaso baubahon ngulu nami moladong pesita-sita nami makuling mahwali Tuhan madokon maho dungi sauk madihami pasu-pasu mahuriam ruasmu
Na ulang tahun sadario dok sabingguon, ulang tahun kelahiran panjang umur, sukacita, ulang tahun pernikahan lam, berbahagia rumah tangga nasida. Pasu-pasu ruasmu namarsak, alani parmodingon, ima keluarga ni amanami, gultom, naina baluhon ni nanagburu pakpahan, puga varial, asi roham Tuhan, oding yak kana babalui, parrohai nasida, asang giat di baga sa pos ni roha, lam tuhipas naina nami. Pergugui jala pasu-pasu mali Tuhan nang keluarga na baban berusia gian, manadikon yanakon namaetek, ali Tuhan, pasu-pasu jala apuli nasida, pergugui jala parrohai, saigohi manasida do hanguluan, di bagasan saluhut asini roham. Pasu-pasu nang keluarga ni amanami Charles Aristoteles si majuntak na magkabaluhon imay na nami boru na pitupulo sudiak kapinopar asi roham Tuhan say patiur ulaon marsugot jala dongani iring-iring dinapataruan nami amanami hari Selasa tuingan at parsatok kinani ali Tuhan akka na mabalu di tongani huriam martaba-taba di bagasan sadok halungunon ni roha dohot parukilon ali Tuhan asi maroham hodo mangodingi nasidak kana mabalui hodo mangurupi nasida di bagasan saluhut parukilon na alani ijonok mahodi labung nasida mamasu-masu dohot madongani nasida pasu-pasu mahuriam hakabipi jalalurahon say matcohok masyak kami hamatean lumobi alani COVID 10 sia padao siak kami Tuhan ramoti hami di bagasan hagugomu jala diak kadongan nami ruasmi na sidang isolasi mandiri nuaing ali Tuhan pamalum nasida asiroham pasu-pasu manang ruas ni huriam nadohot rap hami marminggu marhiti online di Facebook dohot di YouTube channel HKBP Jalalurah ruas ni huriam dohot simpatisan dongani nasida iring-iring nasida tupahi nasida ramoti dia kaulaon nang akka pardalanan ni ngolu di Vivi Riana Tresia Siaturi ali Tuhan opu Betrix Raja Guguk NN amang pasaribu boru pangaribuan plip teh lentera say pasu-pasu jala tupahi ngolu laun nasida ramoti nasida dok las ni roha Tuhan pasu-pasu keluarga manami PH butar-butar borusi torus say lam tabay gajang nurhai pasol las ni roha di nasida tupahi makai anak kon nasida majalo pasu-pasu mi marhite pasarian pasamota dot ulaon lumobi pangaramotion ihut manang rokkap nitod di lehonommu dia kapinopan nasida amanami Hesekiel Daily berkati sehingga tetap teguh di jalan Tuhan menetapkan langkahnya bersama dengan Tuhan di langkah kebaikan langkah pertobatan dan langkah kebenaran saat dihomahami Tuhan naronang marminggu tu gari jaun saunari dihomahami homa dihami urupi mahami pasu-pasu manang huriam asalam patar majami tahon jamita namar huaso namar sahala di tonga-tongani huriami pergugoyak kapar jamita asa toktong marsinodang barita nauli di tonga-tongani huriam di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami martangiak kami Tuho amin. Maret de mahita sian bukuet de nomor 443 Tuhan Yesus napuna songgo kami nadiarula taripat gogong ngolunai nasa dosaku nasai doi tabaritahon
Tuhan tudosoni tuk manupahi talogida sasara Yesus inujima dihangolu kulas rohaki Tuhan Yesus diulangi pangilingonmu tolong muli nama dosa narohati kabaritahon nolong naik dilihat Tuhan tudosoni kumanupahi talobida sasara Yesus inujima tatangyakkon mapileta ali di batama namin na di banwa gijak kono karoron ni salu silelon na ding kadok nasa ulibasa na mauliutus pasat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho say jalom may gabi uap na hucus di jalom pasu-pasu may jala ramot ya sau parasiat kami pilihanon pati bulok karajan mo di tonga-tonga ni huriamdo di portivion buhay marohan nami maritite toddim asalamu tadahami gudang ni sileleon mitu hami salam girgir hai madok muliati tuho marite hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasanani lehoni todiro di pamataku Hosado togoki todisau hataku upasa Alea namin na di banua gijang say pinarbadia maguarmu say romah harajaonmu say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matu hami sadariok kangulua siap hari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nirongan namar dosa tu hami unang hami togihot tu pangujunan palua mahami sian pangago Puna harajao no tagoto no dihasanapo saereni belenga calo kamu ma pasu-pasu sian Tuhan tak di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho sai di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasor hon madamena tutodim amin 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 amin. Selamat hari Minggu mak di Tasaluna.
holong naro haki tung nasoboy be manui matanano manatapang pinggol na tu mangibonaw sorang ni